Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak nan umnak cio ah thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lomi hna nih a thar in thinlung dinzia thiamnak hmu ṭhan ko. Taksa dam lomi hna nih taksa damnak a thar in hmu ṭhan ko. Nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami, a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia thiam i a hman zia le a tinco zia thiammi fanu fapa innchungkhar Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei duhmi hna nih a thar in nei ṭhan ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah a zum rih lomi hna nih zum ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Glory to God, kan Pathian sunparnak amah ta si ṭhan ko seh. Tu zanlei zong Satan kong chimnak caan ṭha, thlahnak caan ṭha, fimnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni hi Satan kong part 1 in ka rak ot ṭhan lai. Tuni part 1 ka chim dingmi hi Bible Genesis in Biathlam tiang Satan kong ka study mi ah Bible 68 kah ding ka nei. I cucu cu tuni hi ka rak chim lai. Bible 68 cu teaching he preaching he kal ning law tu hi nazi pakhat le cheu cu ka kal la dah ka ti. I nazi pakhat le cheu hrawng alam kai tuah lai cutin ka rak kal lai i ka pa tuan hi takhan Facebook le YouTube kan takhan vei khat ah saupi ka thlah la. Zeicahtiah hi hmailei study tuah duhmi nih khan te tling ten kha video pakhat ah khan Bible an zoh dih khawh nak hnga ding khan a vei khatnak a za ten ka thlah lai. Kha ka thlah hnu ah khan part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 ka rak ṭhen lai i part 7 tiang tawi tete in video le audio ka rak chiah ṭhan te lai. Te khan phun hnih in ka thilri fimdan hi cutin YouTube le Facebook in ka rak chiah ṭhan te lai. Ok, cutin sul kan rak lan lai. Tuni Satan kong kan rak chim dingmi hi statement pariat ka rak hmuh i cu pariat chungah cun pakhatnak, Satan hi khoika a rak ummi dah a si? Where he live? Satan. Satan hi hi vawlei i thla rak si le umnak rak nei. Cucu cu khoika dah um timi pakhatnak kan zoh hna lai. Pahnihnak, khoika ah dah Evi le Adam han rak um ve? Minung hi khoika dah ummi kan rak si hi vawlei kan rak hlan ah? Satan he kan konglam hi study kan i khat bak. Pakhatnak, Satan khoika dah rak um? Ka repeat rih lai. Eden dum ah a rak ummi si. Eden dum in ṭhawlmi rak si vawlei ah. Cu bantuk bak cun pahnihnak ka rak phit rih lai. Evi le Adam hi Pathian a rak ser hna khoi dah rak rak chiah hna? Eden dum a rak chiah ve hna. Eden dum in ṭhawlmi an si ve. Cucaah Satan le minung hi Pathian a rak kan ser tikah a rak kan chiah tikah hmunma kan position location a rak i khat bak. Cu ahcun ṭhawlmi veve kan si. Te kan zoh hna lai. Pathumnak, zei ruang ah dah Eden dum in an rak ṭhawl hna? Zei ruang ah dah Eden dum in Evi le Adam hi rak ṭhawl an si? Zei ruang ah dah Eden dum in Satan rak ṭhawl a si ve? Kan i khat bak he. Palinak, khoika ah dah atu hi an um? Eden dum in vawlei ah ṭhawl an si. An pahnih tein minung he Satan he atu khoi ah dah kan um i zei bantuk hmunhma ah dah kan um i zei bantuk dirhmun ah dah Satan hi um i nangmah le keimah teh zei bantuk dirhmun ah dah kan um ve? Panganak, zeidah Satan a rian ṭuanmi si? Kha kan i khat tuk Satan hi ṭuanmi a nei hi vawlei um um sawsawh lo. Nangmah le keimah zong Pathian nih Eden dum in vawlei a kan ṭhial ah hin tuah dingmi a kan tinhpiakmi a kan chiahnak chan um. Te mah cu kan zoh hna lai. Paruknak, khoika kal ding dah a si? Khoika kal ding dah kan si? Eden dum in vawlei ah ṭhawl, vawlei in hell mei ah kal ding si Satan le a vancungmi pawl hi. Ha kan i khat bak nang le kei zong. Satan cu Eden dum in a ṭhawl in vawlei ah ti. Nang le kei zong, Adam zong, Evi zong. Eden dum in a ṭhawl hna le vawlei ah a pahnihnak a pathumnak kalnak kan nei ṭhan Satan bantukin ti hell ah maw kan kal la maw Pathian sinah kha nang khoi dah na kal la hi vei hnihnak hnu hi vawlei hnu ah hin na taksa dih hnu na thlarau kha khoi dah kal la kan zoh hna lai. Pa sarihnak Satan hi hodah a si? Zeidah a nunchan? Pathian nih a ser ah khan zei tuah ding ah dah a ser? Eden dum ah khan cu hnu vawlei a chiah an te vawlei a ṭhial an te zeidah a nunchan? A nunchan ti tikah caan dongh hlan hell a kal hlan chungah zeidah a nunchan si? Mirang holh bal has a born to do. Ser a sinak a chan, hrin a sinak chan kha um. Cu ve bantuk bat cun nang le kei zong hi hi vawlei kan um ahhin Eden dum i kan ṭhawl hnu hi vawlei kan chia nun chan kan nei dih. Zeidah nang na nun chan? Zeidah hi vawlei hin na tuah chan? Kan rak zoh na lai. Pariatnak zeitindah na tei khawh lai? Satan tei khawhnak he phun hra Bible ka rak ka te la tangah Satan hi nangmah le keimah teimi si. Tei tikah khan kan tei khawhnak a lam te um. Thlarau vancungmi a si ve caah nang le kei zong thlarau kan si ve caah thlarau thlarau a ve neimi kan si i kan i tluk. Asinain kan i tei khawhnak te um. A kan tei khawh peng kan tei khawh peng ve. Phun hra tanglei kan zoh te la ti. Efesa ngan pali 26 in 30 karlak ah te khan tuni Satan i a kan hruai dingmi ah Efesa ngan pali 26 in 30, Matthai a ngan pahra a hme pasarih in pahra, Genesis a ngan pali a hme paruk in pasarih. Mah hi Satan kongah kan i ihpi dingah kan i thawhpi dingah a biapi cemmi a tang zong ka rak zoh ṭhan la Bible pariat ka rak ka statement ka hin pariat bantuk hin statement a dang pariat a tang hin ka rak ka ṭhan la cuticun Satan kong kan rak zoh hna lai. Ka van repeat ṭhan rih lai. Satan kongah statement pariat ka rak chuah cu cu zeidah si? Pakhatnak khoika dah rak um? Pahnihnak khoika ah dah Evi le Adam minung he kan rak um ve? Pathumnak zei ruangah dah Eden dum in rak ṭhawlmi kan rak si Satan he kanmah he? Palinak khoika ah dah atu hi an um? Na um, ka um. Panganak zeidah Satan rianṭuanmi? Nang zong rianṭuanmi nei me, anih zong rianṭuanmi nei ve. Ai focus mi um ve. Te paruknak khoika kal ding dah an si? Khoika kal ding dah na si? Khoika dah kan kal la hi kan thih hnu ah Satan nih hi vawlei a dih hnu in a rian ṭuan ding vawlei a neih ve lo khoika dah kal ve la nang zong khoi na kal ve la. Pasarihnak Satan nih hodah na hodah si? Nang teh hodah na si? Falam maw na si Hakha Hakha maw na si Tidim te kha pawl te na ka cawn ding tampi pariatnak zeitin dah na tei khawh la Satan tei khawhnak phun hra Bible cu chungah a um. Satan he bia ai ruahmi, Satan he bia ai dohmi. Hi pahra chungah Satan a sung peng. Ai domi nih an tei peng. Cucaah teinak ding a lam kha phun hra um ti cu kan zoh hna lai te. Cun a tanglei hin Bible a kan bawmtu dingah Efesa ngan pali 26 in 30, Matthai ngan pahra pasarih in pahra, Genesis pali paruk pasarih. Okay, kan rak lan hna lai. Satan kong statement phun riat. Hika zawn hin Satan kong hi a tling taktak. Hihi hi rak rel lengmang law Satan cu na tei lengmang ko la dah ka ti. Pakhatnak Bible pariat kan rak zoh la. Johan kuat khat a ngan pathum a hme pariat. Pathian Fapa a hung langhnak cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah hin a si ti. Cucaah kan theih dingmi cu Jesuh Khrih vawlei a rat hi zei ruangah dah mission pakhatnak ai telmi Satan le a vancungmi hna hi vawlei an rianṭuannak hrawh awk i stop awkah an ra ti kha fiang. Cucaah Jesuh nih a rak kan teipiak cang hna hi. Pakhatnak pahnihnak Genesis a ngan pathum a mi hlei nga mi nih na lu kha rial in zuam lai ti a tang ka rak rel te la full Bible in. Pathian nih Satan kha chiat a rak serh lio ah nu hrinfa simi na lu an rial la le nang nih a kedil cuk na ral la ti. Cucaah nu nih nu hrinfa simi nih ti nu hrinfa simi cu Jesuh kha te tu vai rami a cung hin ka van rel cang kha. Jesuh nih vailam ah a lu a rial cang, a tei cang, a thah cang ti ka fiang. Cucaah na teimi kan teimi si Satan hi. Pathumnak, Peter kuat khat a ngan panga a hme pariat in pakua. Be careful te, i ralring te, fimhring tein um u, ralring tein um u ti. Satan hi kan tei khawhnak pakhat ralring tein kan um hau. Fimhring tein kan um hau. Zeitindah cucu sullam kan zohmi kha ka zohmi hi zeidah a si tiah fimhring tein kan zoh dingmi kha kan i ruah hau. Facebook i ca kan ṭial dingmi hi fimhring tein kan ruah cialmal te kan ṭial hau. Facebook i kan thlahmi bia fang pawl hi ralring tein fimhring tein kan ruah cikcek hnu kan ṭial i kan thlah i kan chim hau i cucu Satan kan tei khawhnak pakhat. Palinak, Johan a ngan pahra, a hme pahra. Satan cu zei tuah dah vawlei rat fir duah, hrawh duah, thah duah. An thah hlan ah an fir lai, an fir hlan ah an hrawh lai. Kan nolh rih lai le mi phit. Johan a ngan pahra, mi pahra, pahra ah Jesuh bak nih chimmi Satan mifir cu zeiti ora fir duh, hrawh duh, thah duh. An thah hlan ah hrawh ta an duh, an hrawh hlan ah fir ta an duh. Na mit kha he Facebook ah fir fir i caan khan lak an lakter na mit kha hrawh i mit benbenter an duh. Cucu a rian. Na tangka kha an fir hmasat la an hrawh hlan ah na caan an fir hmasat la an hrawh hna. Cu hnu an fir hnu an hrawh hnu cun thah la cucu Satan a rian cu si. Cu ruangah a cungah khin fim hring teu ralring teu tu cucu cu si cu. Facebook an i fit le kut ṭial lengmang mi na si maw ca thlami ralring na ṭial dingmi kha biapi tuk kha na thlah dingmi kha biapi tuk kha zungzal ummi an si kha. Panganak Jemangan pali a hme pariat resist the devil and he will flee from you ti. Satan cu rak ṭhawl law an zaam tak ko hna la ti. Satan i ho ṭhawlmi nangmah ṭhawl ding keimah ṭhawl dingmi si hi. Pathian hi khuachia ṭhawl fial ding si lo hi. Sizung ah kan fial. Hmun ka kip ah Pathian rian kan fial si lo. Pathian nih nangmah le keimah hi ṭhawl uh a kan ti. A ṭhawl dan te tu kha um. Jeim a ngan pali pariat a tlang hnihnak hin draw near to God and he will draw near to you ti. Pathian cu naih ulaw naih ve ko hna la ti. Cu sullam cu Satan kong ka chim Satan cu naih ulaw an naih ve ko hna la. Na tei khawhnak ding phun dang. Hodek na nei deuh la. Facebook cu zoh lengmang law amah nih an zoh ko cang la kha nifatin. Nifatin te ca ṭial lengmang law cucu catial kho loin catialnak nih nangmah nih an tlaih te la cucu chim duhmi. Pathian cu neih law neih ve ko hna la. Biachia chim kha neih lengmang chim lengmang law na chim lengmang ko la. Facebook ah biachia kha ṭial lengmang law na ṭial lengmang ko la. Kha kha a puan duhmi Jeim ngan pali pariat sullam. Tangah Efesa ngan pali 26 in 30 khuachia cu caan ṭha pe hlah te, na thinhannak kha sualnak chungah luhpi hlah te, na thinhannak kha ni tlakter hlah te, nu le va karlak ah, nungak tlangval karlak ah, Khrihfabu le kanmah karlak ah, miphun le kanmah karlak ah kan thinhannak kha ni tlakter lo i sualnak chungah luhpi lo ding. Cucu cu zeidah sullam? Kan thinhannak kha mipi ah Facebook ah ca in kan ṭial. Kan thinhannak kha mipi sin ah kan chim kan thanh. Kha pawl kha tuah lo ding baka Efesa 4 26 in 30 karlak ah kan cawnpiakmi a tang kan rak rel te la. Do not grieve the Holy Spirit of the Holy Spirit of God. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah. Efesa 4 29 in 30 karlak tang ka rak rel te lai. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah ti sullam cu Pathian kha a ngaihchiatter hlah. Khatalei holh in Jesuh kha a ngaihchiatter hlah. Khatalei holh in na miphun hawi kha a ngaihchiatter hlah. Khatalei holh in na Falam kha ngaihchiatter hna hlah. Hakha kha ngaihchiatter hna hlah. Khatalei holh in na vapa kha ngaihchiatter hlah. Ahodah ai lawm lai mi na ngaihchiatter hna ah Satan ai lawm. Cucu Satan caan ṭha pek. Cucu thinhannak kha Ni tlakter. A tangah bawmtu ding Matthai ngan pahra pasarih pahra ah khuachia kha va ṭhawl hna u ti. Jesuh nih zultu a thlah hna kan zeidah tu zei tuah ding ah thlah hna khuachia ṭhawl dingah Pathian nih khuachia ṭhawl ding si lo nangmah le keimah ṭhawl dingah kan thlah. Nangmah le keimah nawl pek dingah Jesuh nih a kan thlah ve, a kan chiah ve. Authority zakhat ah zakhat a kan pek ve. A tang a bawmtu jeans dang an pathum a mi hlei nga mi nih na lu kha rial in an zuam lai ti. Kha Satan hi vailam ah Jesuh na lu a rial cang, tei cang mi si. Nangmah le keimah kan uk mi si. Kan ṭhawl khawh mi si. Nawl kan pek khawh mi si. Hi vawlei hi nangmah le keimah a kan pek mi si. A tang cem ah jeans dang an pali a hme paruk in pasarih. Nangmah na ukmi an si ti. Pathian le Kain bia na ruahnak ah sualnak kha sualnak nih na kotkar hmanh in bawh ko ti. Asinain nangmah nih na teimi na ukmi an si, nangmah na tei awk an si, nangmah na uk awk an si ti. Cucaah Satan kong kan chim caah Satan nih hin zingka kan thawh bak kan a kan bawh ti hi fiang. Kan kot ka hram in a kan bawh, kan phone in a kan bawh, Facebook in a kan bawh. Kan raltuknak kong ah kan biachim dingmi, kan cathlah dingmi vialte Falam, Hakha, Tidim a kan bawh. Aho teimi Pathian in nangmah teimi a si te, kanmah teimi an si te, kanmah kan ukmi an si Satan hi. Lihchim hi nangmah na ukmi si. Satan ka ho si ti kha Jesuh nih lih vialte pa biatak a ṭanh bal lomi si te nih cu. Video chiachia zoh hi nangmah na ukmi si. Facebook i mi kong ceihnak cathlah khi nangmah na ukmi si, amah na ukmi si lo. Cucu ka zawn ah Satan kong statement pariat Bible pariat kong cucu kan zohmi sila tangah kan rak lan rih hna lai. Efesa ngan pali a hme 29 30. Hihi hi Satan kong ah a ṭha taktakmi kan Laimi nih kan Hakha nih kan Falam nih kan Tidim nih i ihpi hna selaw thawhpi hna selaw eh zeitluk in dah thluachuah kan hmuh hnga. Kan ram hi ral kan tei khawh lonak hi Bible hlah maw si rua ka ti. Satan kong study ka study mi amah hi pakhatnak Bible Thiang Thlarau nih a ka pekmi hi bak hi pakhatnak a tang ka chim timi kan rak rel hna la aw. Efesa ngan pali a hme 26 in 30 karlak kha si lai. Ka zawn ka van tarmi Efesa ngan pali a hme 29 in 30 karlak. Na mi raise. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u ti. Na mi repeat. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u ti. Khatalei holh chim ahcun bia nan i ruah tikah mi kong ceih hlah u ti hei khat. Bia na chim tikah Falam chiatnak chim hlah ti hei khat. Ca na thlah tikah Hakha chiatnak kong thlah hlah ti hei khat. Lamkaltu ah 17, 24, 25, 26 na rel ahcun mipa pakhat chungin vawleicung mi vialte billions 17, 18 ser kan si ti. Falam, Hakha Tidim hi kan pa ai khat. Kan nu ai khat. Adam chung chuakmi, Evi chung chuakmi kan si dih. Cucaah ha, atu kan raltuknak he pehtlaimi Facebook ah zeidah a linsa tukmi Hakha nih Falam ṭhat lonak an chim. Falam nih Hakha ṭhat lonak an chim. Tidim ṭhat lonak an chim. Efesa ngan pali 29 30 bia nan i ruahmi ah bia nan i ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u ti an kong ceih hna hlah u an chiatnak chim hna hlah u ti kha si cu. Tlang hnihnak mi ca i san a tlaimi a herhmi ṭhatnak a chuahpitu le thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang u ti. Facebook in na thlah dingmi khi zei? Hakha ca i a ṭha dingmi ka thlah. Falam ca a ṭha dingmi ka thlah. Lungrual tein rian nan ṭuanṭi khawhnak ding kha ca thlah. Hakha nih niu kan chim i Hakha ṭhatnak lawng te, Falam chiatnak lawng te kan chim. Kan khat bak Falam zong cu ṭhiamṭhiam. Zeitindah nan ral nan tei khawh la? Satan nih kha chim dingah na kotka in an bawh nangmah teimi si kha. Facebook in Satan nih an bawh nangmah ukmi si kha na teimi si kha. Na ṭial hlan ah na chim hlan ah ṭha tein ralring tein um u Satan rian hi. Satan rian ṭuannak chung lawng te kan ral tuknak kan lui tu hi. A tanglei a palinak ah cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah ti. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah ti cu Pathian kha a ngaihchiatter hlah ti he khat. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah ti cu Jesuh a ngaihchiatter hlah ti he khat. Hakha a ngaihchiatter hlah ti he khat. Na Falam kha ngaihchiatter hlah ti he khat. Hakha nih Falam kan i ngaihchiatter hna. Falam nih Hakha kan ngaihchiatter hna. Cucu Bible he ai kalh bakmi atu kan ral tuknak a ti. Saupi kan rau te men lai ti hi kan lungput i kan kal lengmang ahcun. A tang ah hin Mirang nih original nih zikin dah ti do not say, do not do ti. Tuah hlah, chim hlah, na miphun hawi ca ṭhat lonak fahnak a pek dingmi bia chim hlah, tuah hlah ti bak ko hi. Cu na tuah ahcun ahodah ai lawm? Satan ai lawm. Ahodah a ngaihchia? Satan ah kan Pathian a ngaihchia. Satan ai lawmh tikah kan ram chungah chiatnak lawng te amah rianṭuannak lawng te rian a ṭuan tinak si. Kan Pathian a ngaihchiat tikah chiatnak chuahpi chih. Kan Pathian a thinhannak kong tam tuk YouTube ka chiah ciami Facebook ah tampi um. Kan Pathian a thinhan tikah ral chungah a chiah hna miphun. Kan Pathian a thinhan tikah mei in a khangh hna. Kan Pathian a ngaihchiat tikah vawlei a hnin. Cucaah kan Hakha, kan Falam, kan Laimi nih ralring hlah sih. Na minung hawi a ngaihchiatternak ding ca thlah lo ding. Na minung hawi a lungfahnak ding bia chim lo ding. Cu na chim tikah Satan kong ka chim caah Satan ai lawm i a rianṭuan hma kal chin lengmang. Kan Pathian a ngaihchia i thinhannak kan ram ah chuak chin lengmang. Thiang Thlarau nih kan fianter seh Hakha caah, Thiang Thlarau nih kan fianter seh kan Falam caah. Amen, amen. A dang ka rak kal rih lai. Mah khakha Satan kong ah kan Satan rianṭuannak ah ṭhawnnak bik cem kan miphun lakah tuah ti lo ding kan sawm hna, chim ti lo ding kan sawm hna. Cucaah bia na chim lai ah na thlah lai tikah ralring tein hihi Hakha ca lungfak sual lam, Falam ca lungfak sual lam. Hi ca ka ṭial dingmi hi teh a poi sual lam timi kha i ruah cikcek hnu ah ṭial law thlah te. Cucucu Efesa ngan 4:26 in 30 karlak an cawnpiakmi na thinhengnak kha ni tlakter hlah. Satan kha caan ṭha pe hlah. Na vapa nih a duh lo timi kha chim hlah tuah hlah. Na nupi nih a duh lo timi kha chim hlah tuah hlah. Na fale nih an duh lo timi kha chim hlah tuah hlah. Hakha lei nih an duh lo timi kha chim hlah tuah hlah. Falam lei nih an duh lo ti na theih ko nu bu khan chim hlah tuah hlah. Na tuah i na chim ahcun Satan ai lawm i kan Pathian a ngei a chia i Pathian Thiang Thlarau kan ngaihchiatternak seh. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Ok, dang ka rak ka rih lai.